morutiši wa sekolo o na le bothata le ngwana ka mo tlelaseng. Ngwana a theeletše ebile o palelwa le ke dilonyana tše di sempolo, go ngwala mantšunyana masempolo ka baka la gore a theeletše. Bjale morutiši o a sepela o ya ga bongwana gore a kopane le batswadi ba gagwe, a ba botše ka bothata bja ngwana a bona. A fihla o hwetša mmagwe a lebile o busy o dutše mo sofeng o kgatha manala ka tlilipara. Wa fihla o rawa mmago Lesego, ke tlile go bolela le wena ka taba Lesego. Lesego a theeletše ka sekolong ene ke mmona o dira ka boomo. Ngwana wa gago o bohlale, nnete o dira ka boomo, a theeletše re moruta ebile o palelwa le ke go ngwala mantšunyana masempolo a go swana le bokhao. Mmago Lesego a re, mem, ngwana wa 4 years o mo starta ka ntho e kgolo e kana ya lekana le khao. Wa o sa mo starta ka ntho tse nyane tša go swana le bo mosquito, grasshopper, centipede, tsetse fly, dragon fly. Mara o nana o tla kgona khao ntho e kana a sana le 3 years.